Cherairok thangui tongmang no emon je karnama khlai reo o karnama Kirimasincha eba kheba janlewa phano ongui mano. Tei kono furu hangkang ke o cherairok amo kahai kono saimanya karnama khlai rimani yagulo borni je saksai jongni langmano danger tei boma bufani bukhana bo kwlai reo. Tei boma bufa bo obo kahai jongjalo klai hingke belai kheno kirijago omo kahai jongjalni bahai ke tikhlaina ni tei bwsarok no bahai ke safety khlaiui toninani nogo obo kahai kokrok no boma bufa belai kheno uansugo. Tei norok o mangpili o nugui no mankha khoroksa serai bini umor 3 bosor haike bo nogo thangmang a jorao boma bufa hingke to jani samungo pailaya ongui tongo tei busa hingke nogo saichung yago saksaichung thangmang o dek bisingo to gurumui tongo abagui a jagao kok saui bo haike khorang gurumjak khlaiui thwngui tongmani jorao no bokkhrogo daui tongfru no habui thangka tei a jagao dek bisingo stuck ongui tongrokha bini bokhrok tei sokokna nai bo sokogui manliya apurke bo mokol bo nukliya kuno bo siliya khlaiui a jagao no klai tongkha tei chirigui ka bo o khorang o dek bisingo no chopjak tei ongui tongkha chirigui bo bini khorang boma bufa khana horliya. Aboni yagulo kheno boma bufani samungrok paibai akobai se rest khlainani jorao bwsano naitukha afuru no bwsano naitungmang kunu jagao phano manliya afuru no bo beto naitukha tei bathroom o thangui naitukha joto jagao naitukha phiaba kunu jagao phano naitugui manliya borokni bwsano hingke no kitchen o thangui naitungmani yagulo kheno nugui kha bwsani bokhrogo o dek bisingo stuck ongui kwchajak tei o dek no chopjak ongui tongmani bagui o busa chiruk bo bini khorang fataro paya ongui tongo tei o busa bo gerokjak a jagao klaijak no. Tei haike boma bufa song wanajak laiui hamarok de thagui tongkha aro o oxygen masaya ongui hinui boma bai bufa dek no sotono phiaba bokhrok amsuksa chikonsa jagao stuck ongui tongrokha je sotonka hingke direct se totra eba kheba bokhrok rok kholai rok duku mannai. Haike kwbangma bahar no je possible lama amo jora no try khlai naisukha haifano o bwsani bokrogo je dek kwchaui tongrokmani stuck ongui obono tikhlai manliya. Hingke boma bufa a jagao no kabui tongmani chirik mokro ongui tongma khnaui nokani gini asparos ni borok rok joto no kuthum laika borokni nogo phaiui naimani yagulo nukha o cherai ni bokhrogo omo kahai ke stuck ongjak dek hingke no borok no a birba ni bisingo no khoroksa borok suggest khlaika je omo kahai manui ramani cutter machine rok tongo tiles tei obo kahai tin loha ramani obo bai simi no possible je obo no raui tikhlainani a cutter bai obo kahai kong no suggestion rimani yagulo boma bufa belai kheno wanajakha obo kahai cutter bai bufang wafang tin loha joto siraui mano jodi no kisisa pulbal ongui boni mwkhang jora thangka hingkele joto se rajakti ongui thangnai boni mwkhang rok aboni bagui belai kheno wanajak lai kaplaikha haifano obono kaisa lama boroni bwsano mwthangui tikhlainani bagui hingke o borok rok suggest khlaimani obono no kaisa option tongma bai obono no kaisa choose ma khlaikha borok hingke naharka o cutter machine naharmani yagulo bisingo kaisa kwrak manui rewui obono chirogui tikhlaimani jorao boma bufa naisiki manliya mokol kholaui ma tongkha tamni hingke kisisa bulbal wngmani yagulo o bwsani mwkhang bokhrok rajakti ongui mano tei obo kahai najra no kebo phano boma bufa nainani muchung kolak a jorao boma bufani bwkhao obono suruming je boni bwsano kaham kwrwng khlaiui phirogui rwjathon obo kahai no bwkhao kaisa surimung kebo phano boma bufa bwsarok no hamya khlaiui tonina muchungya eba kheba sago duku maniui tonina muchungya phiaba omo kahai
belai keno danger jono klaijak bwsarokno abo kahai nazarao nongnani nangkha hingke buma buphani bwkha belai keno kosto ongo omo kahai no o 3 bosor umorni cherai bokhrok omo kahai ke dek bisingo habui boni bwkha bo abo kahai no wngui tongnani nangkha a jorao kebo phano possible khlai manliya paithago plumber no manuhunka doctors rok bo plumber no nohunai se o cutter machine bai rawui borok paithago try khlainani nangkha side ni o dek no ramani yagulo kaisa hop wngui phaikha buma buphate ar jago tongnai rokni borok ni bwkhao tabukle angkhor swani hinui phiaba abo kahai wngliya a sat kaisa ramani yagulo bo tikhlai manliya o kwrak no kwrak aboni yagulo tei kaisa side bwkhago rana ni nangkha abo kahai ke cutter machine bai ramani yagulo kheno prai 15 minute try khlaimani yagulo khabai khukbai doctors tei gana gini borok rok tei ar jago tongo plumber ni chubachu naharui ranani nangkha oborok joto miliui prai 15 minute try khlaimani yagulo no o cherai ni bokhrok no kaham kwrwng khlaiui dukhu manliya khlai tikhlai mankha ar jorao apro se ar jago tongnai borok rokni tei buma buphani bwkhao khakchangma mano bwsano kaham kwrwng tei sa kiflui manmani yagulo।